Ova malešna emisija ima velikog prijatelja. Građevinska kompanija Tromont, sponzor izgubljene generacije. Davno je davno bilo to, izgubljena generacija. Ma super. Dosta. Pa da, dosta. Zlata Šegvić zelena, Vlado Bagat crvena, Bruna Ivanovića kecelje svjetlo plave, škole u bojama i malene glave. I tko bi dalje nabroja sve te škole i sve te boje, zato neka se svatko sjeti kecelje svoje. A u Ranka Orlića modra boja, takva je upravo bila i kecelja moja. Ono što su nam tada govorili, objašnjavali tamo gdje smo bili mali, ono što iz prošlosti znamo, kecelju bi nosili da se ne išporkamo. Kako se ja sjećam, upravo tako nam je govorila škola, a danas vidim da je to bilo samo istine pola. Jer točno je da smo kecelje nosili da bi bili čisti, ali puno je važnije da smo ih nosili da bi bili isti. Vrlo pametno, bez puno vike, da djeca barem u startu ne osjećaju razlike, jer onda, makar u školi splite, zaluduti majce različite. U školi treba učit, a ne sa markama se kurčit. Oprostite mi na gruboj riječi, ali ono prije bilo je puno poštenije. Svi čisti, svi isti. Nema tu nostalgije, jednostavno je bilo poštenije. Tamo od jeseni pa sve do lita u keceljama uzora sva dica Splita. Na leđima potpisi, 3-4 botuna sprijeda, rukavi išporkani od ploče i kreda. Jer neki su istina bili malo manje čisti, ali smo ipak više manje svi bili isti. A ovi danas to ne znaju, pa odmah dicu razočaraju već u najranijoj dobi, prijatelji porobi. Galebe iz Omiša, oprosti, ali ne možeš ti blizu lakosti uzignutog čela sa najnovijom markom mobitela. Galebe, za tebe nije nebeski svod. Galebe, gledaj odmah tužno u pod. Materijalno sve pomete, galebovi na podu, samo krokodili lete. A ja bi tija da znate, ja bi da se kecelje vrate, da nam dica opet budu čista i da barem u početku budu ista. No, nasukalo se jedno djetinjstvo čitko, jer duboki umovi gledaju plitko. Oni se ne sićaju kecelje svoje, a kamoli tvoje i moje. Pa zato moram priznat sa velikim bolom da sam razočaran današnjom školom, jer dok teče jedan slap, kecelja je u njemu samo mala kap. I zato, izgubljena generacija moja, ispuni mi zadnju želju i potpiši mi se na kecelju, tamo gdje su mi zajedno bili i galebovi i krokodili. Izgubljena generacija. Mi, ma ko to kaže? Lipo li je na lažini suvoj ležat, na osami pokraj mora, nad pučinom tebe gledat. Moj galebe, tebe gledat, s tobom leti, povrh svega nima straja i prkosit svakoj buri i ne veri čas sve vaja. Moj galebe, čas sve vaja u svom lisu, da i more bit gospodar usred svega, život licat u visini, kada sunce bez pristanka nama sije i da ništa
na tvom nebu i na moru pisno nije. Moj galebe, pisno nije dokle krila tebe nose kud god želiš, pa ne veri oli suncu, ti se rugaš i veseliš na osami blizu mora, dok se sunce zemlji smije. Slušam tebe kako kličeš, lipo mi je, moj galebe. U svijetu građevine zapuhao je snažni vjetar. Sa vrhova građevinske kompanije Tromont zapuhala je Tromontana. Tromont, sponzor izgubljene generacije.